Tamakkutut YouTuberit introleraangamik. Qanoq pinnersarsimanersunga imanna takorusukkukku isiginnaaginnarina. Yes. Takoqqikkuliuk. Naluara qanoq aallartinneqarnerlunga. Nalunngilara Anastasia atugilaartorujuullunga kisianni nuannarinngikkit atortarpakka. Ja. Siulleq qalipaat atugassara Subculture Paletteminngaanneersoq Edge. Isikka primeraarlugit concealerimik. Ippassaq immiussaq qanoq igivisiuk taanna, aappamma pinnersaatit toqqara. Unammillernalaarpoq uani taanna. Kisianni nuannerluni. Taava atungaatsiarpara ulloq taanna ippassaq aatsaat qaqugu paniga aanialerlutigu peerpara. Foundation taarpallaarama uani maani qarsingaasannermik. Rimmeliminngaanniit Stay Matte Powder. Taanna qalipaat toqqagaaruterfigeqqiinnarlugu. Nalunngikkalaarpara Subculture Palette pitsaanerpaatut inissisimatinneqanngitsoq kisianni qalipaataa nuannarigakku atortarpara iloorivara, uanga YouTubertaat takusimassavarsi fallout-eqangaatsiartoq taava Atliminngaanniit ilikkagara imannak aalateqinagu kisianni imannak tappilaaginnarlugu. Taava qalipaat børstimukartarpoq. Taava nakkaasoqarpallaarnani taamaalilluni. Kisianni qanorluunniit, ja, fallout-eqitsoq. Ja, allaternaqaaq. YouTubertaartunik pinnersartunik malinnaaffiginerusartagara kingullertigut Atli posterigaangat. Taava posterivallaarunnaarnikuugama Nicole Guerriero. Neriuppunga iluamik atia taallugu. Nuannertartorujuuvoq. Personlighed immikkuullarilaartoq nuannarisartorujuugakku. Imannak mainstreamiginnaqinatik isikka aalajangersimasut ataaseq atorai. Kisianni immikkuullarissinnaasut. Illit YouTubertartut qanoq nuannarinerivisiuk? Nukaga immiusseqatigeqqissumaarpara, takorloorpara qeqareerpalluunniit ferialerpalluunniit, arlaat nalunngilara, folkeskolemi feriarfiit takkutinnguulersoq aamma illit tassami ferialaarnerit. Taava taakkunani immiusseqatiginiarlugu takorloorpara. Nuannerpallaaqaaq. Børstisutaqanngitsoq. Taava una New Wave atussavara maanga creasing qannerusoq. Taarsisalaaginnarlugu una qalipaat siulleq. Taava børste siulleq atugaanni blenderlugu. Arlaannik qalipaatinik aalajangersimasumik uatsikukkumi pinnersartunga. Ja. Soqaritsi, unnersiutissaqaritsi kommentarimi allaannarisi. Ulluinnarni uanga taamaattorujuuvunga inittut. Soorlu inuiallu oqaloqatigigaangakkit. Imannak qanoq oqaluttorujuuallaarnerpunga inuit akornanniikkaangamik. Taamaallaat soorlu qanigisamut akornanni imaluunniit soorlu nalunngikkaangakkit. Imannak ittoornerunngikkaluarluni kisianni oqaasissaaleqilertarama uanga. Ja. Ileqqoriinnarpara taanna. Kisimiillunga maanna aamma akinnalaarporluni. Immiussillunga kisimiillunga eqqartuleriarakku akinnalaarporluni. Kisianni qaangerniartarpara tamanna. Taamaammat aamma imminut unammillerlunga YouTubemi posterisalerpunga. Jee, maanna uaniippunga. So. Alloriartutut isigingaatsiarpara. Concealer atussavara isinni. Nasaaratunga. Taanna Subculture-minngaanneersoq Electric. Tassani concealerilissimapiani inissinnerluni. Børste taanna aleqqiinnarlugu Frozen Palette-iminngaanniit una Pyramid qeqqanut. Subculture-minngaanniit qalipaat kingulleq taanna orange atugarput uungasinaanut taarsisaqqilaannarlugu. Eyeliner. YouTube challenge-ikujuit soqutigisaraluarlunga kisianni nalunnginnga illit soqutigissanerisi soorlu. Taanna talerpinngaanniit saamimmik pinnersarluni imaluunniit arlaat nuisartut YouTubekkut. Soqutigivisigit, soqutigisaqaritsi kommenterersinnaavarsi. Ja, suna misilitsikkusunnerlusi imaluunniit arlaat taakkua taggikujuit ingerlaartut soorlu. Apeqqutikujuit taakkua ingerlaartartut akineqarlutik. Qangali taakku ingerlaartartut. Soqutiginngikkutsigit sunalu soqutiginerlugu kommentarit allaannarsinnaavusi. Lookfantastic-iminngaanniit tikitseerutiginikuusara illit aamma arlarsi ilaasarani takoreersimassavaa una pisarini una 3D Lash Primer atussavara. Taava mascara Tarteminngaanniit Tartiest mascara. Arlarsimik Space NK pisiniarsimanerluni kuulera atorlugu. Ajunngilaq, uappa qanorippara pissangaasinga taanna pillugu kuuia ajunnginnersoq. Pisiniarsimagitsi kommentarimi allaannarisi. Taava taanna akikilliliiffik rabatteqarpat taanna taava nassiunnera akeqanngilaq qanorippa. Taanna imaattoq Space NK linkia iliumaarpara soqutigikkut taavali kodeq 10 procent sipaarniarukku atorsinnaasat. Akiliinermut nakkataavatigut kode allassinnaavasi. Kiinara primissavara Smashbox Photo Finish Foundation Primer atorlugu. Foundationerli Tarteminngaanniit Rainforest of the Sea Foundation. Taamatut naasiit qalipaatit una siulleq qalipaat ingerput isitataani. Isimataani. Taava børstimik inerila aamma taanna orange qalipaatullu atingara. Qanoq ineritillugu maanga sineriak. Børsti taassuma siullermik tingatsinni blendinnerlugu taava. Taava immikkuullaritsilaarniarlugu isikkoq naluara itsinginnersoq kisianni neriuppunga. Prismiminngaanneersoq Sphere una qaamasorujuk. Maanga. Qulaatungaa waterline eyelinertoq. Mascaraeqqillunga. Nalinginnaasumik mascararaangama marloriartarakku. Taava liipinnginninni aamma siggukka imaattoq ilaassavakka. Panerpallaannginnerussammat. Una Lookfantasticiminngaanneerpoq, allaqqagaluarpoq lip plumpiusoq, imannak isumaqarluni siggunut pullatsitseqasoq allisitsilaartartoq. Kisianni naa suilaarpoq. Kisianni taanna. Instagramimi malikkusukkumma aakuuni. Anuani. Aamma kanin description boximut linkitaa iliumaarpara, aamma Twitterera. Ilisillattaasartorujuuvunga maani taakkununnga posterillattaallugu. Ja. Qallukka pilerpakka. Qalluppereerikka uteqqiliuk. Tada! Contouritsiga bronzerlungali Anastasia Contour Kit atorlugu. Qalipaat siulleq qeqqanut una. Taava qalipaat taanna naqqinnera atiinnassavara børstimik anginerma. Singersaatitut atussavara Tarteminngaanniit. Qalipaat una. Genuinemik ateqarpoq. Highlightitut atussavara Jeffree Stariminngaanneersoq 24 Karat Skin Frost Pro Palette. Taannalu una atussavara Sarcophagus. Sarcophagus. Qimeriaasalernianngilaq heeringinnik. Taava liipi atussavara Anastasiaminngaanneersoq minisetsimik, setseq mikisooqqaliipput. Qalipaat Kiss. Aappaloruppallaarpoq. Taqqi. Allamik taarsilerpara. Taamaattoqqinnaa liipi kisianni Spice. Qalipaat allaat. Ja. Piareerpoq pinnersarnertaa. Naakka kisinngoruppoq. Teqqiliuk. Nakkataarpiaq setting spray. Fixing mist. Atissaat. Aana una qanilliullugu. Qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga aamma tulliani isiginnaaqqikkumaartutit. Uaniilerissapput siulia filmerilinikuusara. Likeriuk, subscriberina subscribersimanngikkivit. Sianeerarli toorlugu notificationinnattaarusukkuit uploaderigaangama. Instagram aamma aana uani. Taamaana Twitteri. Malinniariga tatsiina taava aamma ilisillattaasartorujuuvunga taakkunani. Qujanaq isiginnaaravit, tulliani takoqqikkumaarpugut. Bye.